Hadin kejing syak penyapno uhedu kakenhun erang ke Hamas ya walatip kerteng kemu Ismail Haniye ha Iran kalami kejing berngam ke bajurba na ka Iran persya ya kari Israel kumju ka Israel ru kamsyam lak hengsting setia Henry kelapan kerek bah ya lade banile persya ha kano kapor lada kari Iran kan yartma pat ki perlok jongkaru kum kari Amerika ke bajudan hasenda kamsyam lasngap da syupikai Henry keladang pa ya kitiar gitar iletma syapo kari Israel Haka kubor ke bamenta kasngi la yeto bakari Amerika kan sapa asyusyu ya kiling swing tma kiling swing ya pom sya Middle East na kabenta banyarap ya ka Israel na kajing berngam jong kari Iran. Kane kading jong kajing ya isi kajing ya kenat kalak kelang ba kadai hadin kajing sya penyap unong ilam ba klidu jong ka Hamas u Ismail Haniye padway pat unong ilam jong ka kenhun leno Hezbollah na kari Lebanon. Kakenhun perlok jong ka Hamas bar belaju kersan ru da kari Iran u Ayatollah Khamenei u presiden kari Iran ula berngam tenge da kabakan sa penyar keput ya kari Israel ha kano kapor hadin kajing yap jong kini kinong yalam u Ismail Haniye u peladan rupu ars nem kerta ula sya penyap pakasito ding jong kata yo baladep ha kayingsa ajong u hate Iran rengkar be unong bot jong u ha kabaka Iran kala keno badai ka Israel kabladan benta ha kane kajing yartma wala ka Israel kampat syam laong iye kane kajing syak penyap Ismail Haniye ka deiru tang hadin kenit kenta baka Israel kalakam bakala penyap yau Fuad Syukar unong ilam ka kenhun erang ka Hezbollah napo kari Lebanon u menteri rang badu ka Israel u Benjamin Netanyahu ula penpau bakari jungu kalaban mat ya kijing sitom ki bashar kai ngilayo sngawi kajing berngam na baro kiliang Henry ngilalong ki belapan kre na kabenta kano kajing jia ong u menteri rang ba ka Israel kumta ka Israel rengkat bagi perlok jongka menta kilayapan kerek syai-syai ban yakun persya ya kinongshun ka Israel kamtam na kari Iran namar gane katma kala banhe batkan kelangkum kading ka bashar kai hakini gisngi ki bansawan